bersyukur kami masih boleh ada sebagaimana kami ada saat ini Tuhan. En wij zeggen u werkelijk dank, Heer, dat wij mogen zijn zoals we nu zijn. Terima kasih untuk penyertaan-Mu Tuhan buat setiap daripada kami Tuhan. Dank u wel, Heer, voor elke nabijheid die ons geeft, Heer. Bila Engkau melayakkan kami Tuhan En wilt u ons waardig maken, Heer, untuk memuji, meninggikan, membesarkan nama-Mu Tuhan. om uw naam te loven en te verhogen, Heer. Karena hanya Engkau Allah yang layak kami tinggikan. Want u bent de God die waardig is om verhoogd te worden. Karena hanya Engkau Allah yang layak Tuhan kami muliakan dalam hidup kami. En de enige God, Heer, die wij loven in ons leven. Tuhan berkati ibadah kami siang hari ini Tuhan. Heer, zegen onze dienst van vanmiddag. Kami percaya Tuhan Kau hadir tengah-tengah kami. Wij geloven, Heer, dat Kami u terlalu yakin Tuhan Kau ada bersama-sama dengan kami saat ini Tuhan. en we zijn overtuigd, Heer, dat u met ons Biarlah pujian penyembahan kami Tuhan en mogen onze lofzang, Heer, benar-benar berkenan di hadirat-Mu Tuhan. werkelijk u welgevallen zijn. Siapa kami Tuhan? Wie zijn wij, Heer? Kami percaya Tuhan Kau mengasihi setiap daripada kami. En wij geloven ook, Heer, dat u van ons Tuhan kami jauh berdoa Tuhan. En wij bidden, Heer, Mungkin masih ada jemaat yang masih dalam perjalanan. voor de gemeenteleden die Bahkan mereka Tuhan laat ze hier karena aankomen tidak kurang suatu apapun. zonder enige tekortkoming. Juga berkat yang sama boleh mereka rasakan Tuhan. En mogen zij dezelfde zegen ook Tuhan. ontvangen, Heer. Berkati ibadah siang hari ini Tuhan. Heer, zegen de eredienst Dari awal pertengahan sampai akhirnya. vanaf het begin midden tot einde. Biar hanya Engkau saja yang beracara di tengah-tengah ibadah saat ini. En mogen u degene zelf zijn, Heer, die Terima kasih Tuhan. Elke dag, Heer. Biarlah segala puji syukur hanya bagi-Mu. Terima kasih kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Saya minta jemaat bangkit berdiri ya. Satu pujian. Segala puji syukur hanya bagi Tuhan. Amin. Segala puji syukur hanya bagi Tuhan.
Kami juga mau Tuhan tahun ini melalui bersama dengan Engkau. En wij willen ook graag, Heer, dat wij dit jaar samen met u wandelen. Kami percaya Tuhan, Engkau Allah yang hidup Tuhan. En wij weten, Heer, dat u bent de Allah yang levende masih God. memberikan mujizat Tuhan. En een God die ook nog steeds Allah wonderen yang geeft. kami percaya dalam hidup kami. En een God die wij toevertrouwen in ons Terima leven. kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Engkau Allah yang ku percaya,
memberikanku kekuatan, sebab Engkau Allah yang ku percaya. Di dalam hatiku hanya Engkau Yesus yang sanggup memberikanku kelegaan, sebab Engkau Allah yang ku percaya. Di dalam hatiku hanya Engkau Yesus yang sanggup memberikanku kekuatan, sebab Engkau Allah yang ku percaya. Di dalam hatiku hanya Engkau Yesus yang sanggup memberikanku kekuatan, sebab Engkau Allah yang ku percaya. Di dalam hanya Engkau Yesus yang sanggup memberikanku kekuatan, sebab terima kasih Tuhan, Dankjewel, Heer. karena hanya Engkau Tuhan yang sanggup Tuhan. Want alleen u bent de Hanya enige Engkau yang die mampu machtig Tuhan. is. En die in staat is, Heer. Oleh karena itu kami percaya kepada-Mu. En daarom geloven wij in u. Oleh karena itu kami hanya berharap dan bersandar kepada-Mu Tuhan. En daarom steunen en leunen wij alleen maar op u, Heer. Tahun yang baru ini Tuhan, In dit nieuwe jaar, Heer. biar kami mau melangkah bersama dengan Engkau Tuhan. Mogen wij Kami mau berjalan bersama dengan Engkau Tuhan. en samen met u wandelen. Apapun yang akan terjadi kami tetap percaya Tuhan, Wat er ook mag gebeuren, we blijven bahwa geloven, Engkau Heer. Allah yang kami percaya, Want u bent een God waarin wij Allah yang tidak akan pernah meninggalkan kami, en een God die ons nooit alleen laat. Allah yang selalu ada buat kami. Maar een God die altijd klaar Dalam staat. situasi kondisi apapun Kau ada buat kami. In welke situatie of Biar Engkau terus tuntun langkah kami Tuhan. blijf ons Bawa kami Tuhan breng ons, Heer. untuk memasuki tahun yang baru ini Tuhan. Breng ons in het nieuwe jaar, Heer. Dengan penuh hati yang sukacita Tuhan. Met een vol blijdschap, Heer. Karena kami percaya Tuhan, Want wij geloven, Engkau Heer, akan menyertai kami. dat u ons nabij zult zijn. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Semua yang sudah Kau buat buat hidup kami. Alles wat u al heeft gedaan. Semuanya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Alles, Heer. Dank u wel voor, Heer. Kami masih bernapas sampai saat ini. En dat we tot nu toe ook nog Kami steeds masih kunnen diberi kesehatan ademen, dan Heer. kekuatan U Tuhan. geeft ons nog gezondheid en Kami kracht. percaya Kau masih mengasihi kami. Wij geloven, Heer, Dan dat u Kau nog akan steeds memakai van kami ons. Tuhan. En u zult ons gebruiken ook, Heer. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Duduk. Mag weer gaan zitten. Akan memberikan persembahan. En nu is het tijd gekomen om het offer te gaan geven. Seperti biasa ada 3 kotaknya. Persembahan minggu lalu Offer van vorige sebesar week. 230 euro. 230 euro. Dat is de Heer. Mau memberi? Wilt
te geven dengan hati yang penuh sukacita. met blijdschap. Kita minta Oma Yeni untuk Oma Jenny, als we laten willen bidden voor het offer. Bapa di sorga, Vader in de hemel, terima kasih Tuhan Yesus. dank u wel, Heer Jezus, Kalau hari ini kami boleh disempatkan untuk beribadah memuliakan akan nama-Mu. dat we vandaag de kans hebben gekregen om uw naam te loven en te prijzen in deze dienst. Saatnya Tuhan Yesus, En nu is de tijd gekomen, Heer Jezus, kami akan memberi persembahan perpuluhan Tuhan Yesus. dat we ons offer gaan geven en onze tiende. Biarlah Tuhan Yesus, En mogen, Heer Jezus, semua pemberian kami Tuhan Yesus, al onze offer, Heer Jezus, berguna Tuhan Yesus, nuttig zijn untuk Tuhan Yesus memperlebar kerajaan. om uw koninkrijk te vergroten, Heer. Di dalam nama Yesus, In de naam van de Heer Jezus kami memberi. willen wij geven. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Silakan memberi. Kasihku untuk
kita harus benar-benar datang pada Tuhan ya. Ja, wij moeten werkelijk tot de Heer komen. Sekali lagi kita mau tengking segala roh jahat hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami bisa mati menangking segala roh jahat yang mengganggu ibadah kami. En alles wat, alle kwade geesten die onze dienst wil verstoren, die verdrijven wij in de naam van Jezus. Biarlah Tuhan Yesus yang selalu menolong. En mogen de Heer Jezus degene zijn die altijd ons helpt. Amin. Amen. Saudara yang di online, selamat hari Minggu. Zusters die online zijn, gezegende zondag. Ada sukacita. Is er blijdschap? Pengumuman tanggal 21 Januari Mededeling 21 2024. 24 Januari. Ya, 21 Januari. Hari ini tanggal 21. Rabu 24. Oh ya, iya hari ini tanggal 21. Oh ya, oké. Vandaag de 21ste. Jadi ada pengumuman Rabu tanggal 24 Januari. En de mededeling is woensdag 24 januari. Ada online Zoom meeting ATM Dan is er weer de online Zoom meeting, de yang ATM. diadakan jam 17 jam 19.30 jam 7.30 malam. Die om 19:30 gaat beginnen s'avonds. Selamat datang bagi saudara-saudara Dus hartelijk welkom broeders en zusters yang hadir saat ini die vandaag aanwezig zijn. dan juga selamat beribadah saudara-saudara kita yang mengikuti ibadah melalui online. En ook hartelijk welkom onze broeders en zusters die online deelnemen. Saya harap kita semua yang ada di sini maupun yang di online dan di rumah masing-masing En ik hoop dat iedereen zowel hier is als online, dalam keadaan sehat-sehat. iedereen gezond is. Mungkin ada yang baru pertama kali datang. Zijn er misschien mensen die voor het eerst aanwezig zijn vandaag? Ada yang sudah. Allemaal bekende mensen. Ya seperti yang sudah disampaikan Pak Riki minggu lalu, Zoals broeder Ricky vorige week al heeft bahwa doorgegeven, firman Tuhan hari ini dat Gods woord van vandaag akan dibawakan oleh Pendeta Ari. zal gegeven worden door broeder Ari Kok. Selamat datang Pak Ari. Hartelijk welkom broeder Ari Pastor Eka. en ook Pastor Edka. Terima kasih untuk kehadirannya. En dank u wel voor jullie aanwezigheid. Mari kita sambut Pak Ari. Laten we hem verwelkomen. Pengumuman selanjutnya, En dan de volgende mededeling. tadi saya sudah umumkan di depan bahwa ATM hari Rabu Ik heb net al medegedeeld, de ATM, jam 7.30 de woensdag om melalui Zoom 19:30 meeting. via Zoom meeting. Pengumuman yang kedua, En de tweede mededeling is, ada tema dag untuk pemimpin dan pekerja leaders. dan is er ook een dag voor de leiders. Untuk leaders dan workers. Dan is er een dag georganiseerd voor leiders en werkers Pada tanggal 3 Februari, op 3 februari. yaitu jam 10 sampai jam 12 siang. Dat is van 10 uur tot 12 uur. Tempatnya di Rehoboth Gebouw. Het gebouw heet Rehoboth Gebouw Rehoboth gebouw di Alphen aan de Rijn. in Alphen aan de Rijn. Ya, acara ini diselenggarakan oleh Deze dag wordt georganiseerd door Stichting The Open Door. Stichting Open Door. Ya, The Open Door. Sekian pengumuman hari ini. Tot zover deze mededeling. Selamat beribadah. En een gezegende dienst. Oke, sebelum kita mulai ibadah kita, saya akan berdoa. Mari kita berdoa bersama. Laten we eerst bidden voor Gods woord. Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan. Heere Jezus, dank u wel, Heer, Kalau hari ini Tuhan, Engkau mari berikan kami kesempatan Tuhan dat u ons vandaag de gelegenheid geeft, Heer, untuk datang beribadah di rumah-Mu Tuhan. om in uw huis eredienst te houden. Itu hanya karena kasih dan anugerah-Mu ya Tuhan. En dat komt alleen maar door uw genade, liefde, Heer. Karena hari ini kami masih sempat bernafas. Want vandaag kunnen we nog steeds ademen, Heer. Karena Engkau mengasihi kami. Want u houdt van ons, Heer. Biarlah Tuhan kalau sebentar Tuhan, En Heer, we mogen zo meteen, Heer, firman-Mu akan disampaikan oleh hamba-Mu.
U wordt gegeven worden door uw dienstknecht. Biarlah Tuhan kau urapi bibir lidahnya Tuhan. Heer, dat u zijn mond en lippen zalven, Dan Heer. juga penerjemah Tuhan. Zo ook met de vertaalster. Sehingga apapun yang disampaikan Tuhan Zodat wat zij beide sesuai dengan doorgeven, Heer, isi hatimu ya Bapa. gelijk is wat u in uw hart heeft, Heer. Kami juga berdoa Tuhan buat teman-teman kami yang ada masih dalam perjalanan. En wij willen ook graag bidden voor onze broeders en zusters die misschien nog onderweg Dan zijn. kau tibakan mereka ke tempat ini Tuhan. En moet u hen ook hier doen aankomen, Heer, gezond en wel. Demikian juga saudara-saudari kami yang mengikuti dengan online Tuhan. Zo ook met onze broeders en zusters die online deelnemen. Kau juga mau mengurapi mereka Tuhan. Wilt u ook hen zalven, Heer. Berdoa juga kami Tuhan buat anak-anak sekolah minggu Tuhan. Wij willen ook bidden, Heer, voor de dienst van de kinderkerk. Kau berikan mereka hikmat Tuhan, Wilt u de kinderen wijsheid geven, Heer. sehingga mereka pun dapat mempelajari firman dengan sepenuh sukacita. Zodat de kinderen ook uw woord mogen leren, Heer, met blijdschap ook, Heer. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Alleen in de naam van onze Heer Jezus kami Christus sudah berdoa dan mengucap syukur. hebben wij al gebeden en dan gezegd. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Kalau ini anak-anak sekolah Ja, kinderkerk, musik, terima kasih. muziekteam bedankt. Tes. Alsjeblieft. Dankjewel, prijs de Heer. Puji Tuhan. Ik zie je alleen op de Heer. Selalu berfokus pada Je Tuhan. kunt alle dingen van de Heer verwachten. Karena kita bisa berharap segalanya dari Tuhan. Pastor Ricky voelt zich niet zo goed vandaag. Bapak Diki hari ini tidak begitu enak badannya. Zijn suikerspiegel is te laag. Kayaknya gulanya agak rendah. Daarom dat hij aan het drinken is en aan het eten. Maka dari itu beliau saat ini lagi minum dan makan. Maar we geloven dat God hier is. Tapi kami percaya Tuhan ada di We sini. mogen altijd opzien naar een levende God. Karena kita bisa melihat Allah yang hidup. We weten dat Hij dezelfde is. Kita juga tahu kalau Dia adalah yang tetap En sama. dat Hij ons ook vandaag wil gaan zegenen. Dan hari ini Dia juga ingin memberkati kita. Ik wil graag met u openen het woord van de Heer. Dan saya ingin membaca dari firman Allah. Ik ga u een eenvoudige boodschap geven. Dan hari ini pesannya sangat simpel sekali. Mijn thema is: al wat u onderneemt zal lukken. Tema saya hari ini adalah apa yang engkau, apa Anda yang akan berbuat selalu berhasil. Als Amin. kind van God Sebagai anak Tuhan, mogen we staan in dat vaste geloof en vertrouwen in de Heer. kita boleh berdiri teguh dalam iman Tuhan yang Tuhan. Elke stap die we gaan zetten Karena setiap langkah yang kita akan jalani naar de wil van God, seturut kehendak Allah. de Bijbel die leert ons: het zal ons gelukken. Alkitab memberi pelajaran pada kita akan berhasil. Als we kijken naar het leven van Joshua, Kalau kita melihat hidupnya Joshua, toen hij het leiderschap overnam van Mozes, waktu dia mengambil alih dari Musa sebagai leader, en hij stappen ging zetten in het geloof. dan waktu dia berjalan dalam iman, De Heer sprak heel duidelijk tot hem. waktu itu Tuhan dengan jelas berbicara kepada dia. Overal waar je je voet neer zal zetten, Kemanapun kakimu akan melangkah atau dat di is de situ, plek die ik ga zegenen. disitulah tempat yang aku akan En berkati. dat heeft hij niet één keer gezegd, maar verschillende malen in dat hoofdstuk. Dan Tuhan tidak mengatakan itu satu kali, tapi beberapa kali. En ik geloof dat woord. Dan saya percaya firman itu. En ik hoop dat u het ook gelooft. Dan saya berharap Anda juga percaya akan firman. Al wat we ondernemen zal lukken. Dan apapun yang kita akan kerjakan, lakukan, Omdat kita we akan niet zomaar berhasil. een God dienen, maar de levende God. Karena kita tidak melayani Allah yang begitu saja, tapi Allah yang De hidup. God die alles in zijn handen heeft. Allah yang mempunyai segalanya dalam Die tangannya. u al gekend heeft voor de grondlegging van deze wereld. Yang sudah mengenal Anda sebelum dunia ini diciptakan. Die uw leven in zijn handen heeft. Dan yang memegang hidup Anda dalam tangannya. Hij bepaalt hoe we in het leven zullen staan. Dan dia yang menentukan bagaimana kita hidup nanti. En soms gaat het niet naar onze zin. Dan kadang-kadang tidak sesuai dengan kehendak kita Maar de Heere kemarin. God weet alle dingen. Tetapi Allah tahu De segalanya. Heere God die zal met ons gaan. Karena dia akan menyertai kita. En zijn belofte in het woord van de Heer. Itu adalah janji Tuhan dalam firman-Nya.
En dit is een beetje mijn inleiding, Dan ini adalah intro dari khotbah waar saya ik graag over wil spreken. tentang apa yang saya ingin sampaikan hari En ini. ik heb net al gezegd, het thema is al wat u onderneemt zal lukken. Dan tadi saya sudah mengatakan tema hari ini adalah apa yang Anda akan perbuat akan berhasil. Het is een tekst in Psalm, Dari Mazmur, Psalm hoofdstuk 1, Mazmur 1, vers 1 tot en met 3. Mazmur 1 ayat 1 sampai 3. Al wat u onderneemt gelukt staat pas in vers 3. Dan Mazmur 1 ayat 3. Maar ik wil Iya, lezen. iya, Maar, ya, apa saja yang diperbuatnya berhasil. maar ik lees het hele stuk. Tapi saya akan membaca semuanya. En ik begin te vertellen wat hier geschreven staat. Welzalig de man die niet wandelt in de raad der goddelozen. Jadi dari ayat pertama, berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang Die fasik, niet staat op de weg der zondaars. yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, Nog zit in de kring der spotters. dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh, Maar aan des Heeren wet zijn welgevallen heeft. tetapi yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, En diens wet overpeinst dag en nacht. dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Want hij is als een boom, Ia seperti pohon, geplant aan waterstromen, ditanam di tepi aliran die air, zijn vrucht geeft op zijn tijd. yang menghasilkan buahnya pada Welks waktunya, loof niet verwelkt. dan yang tidak layu daunnya. En nu komt het. Dan inilah Al wat hij onderneemt gelukt. apa saja yang diperbuatnya berhasil. Ik vind dit zo mooi als je dit stuk leest. Saya sangat senang sekali soal kalau baca Mijn ini. thema is eigenlijk het laatste gedeelte. Jadi tema saya adalah bagian yang Maar terakhir. hoe kom je tot dat punt? Tetapi bagaimana kita bisa mencapai poin itu? Al wat u onderneemt zal gelukken. Dan apa saja yang diperbuatnya berhasil. Maar dan moet u de voorgaande teksten goed begrijpen. Tetapi kita perlu mengerti ayat-ayat sebelumnya. Welzalig is een oud Nederlands woord en dat betekent eigenlijk gelukkig, gelukkig, gelukkig. Karena salah itu berarti berbahagialah, berbahagialah, berbahagialah. Oh, gelukkig de man Jadi orang yang berbahagia, die niet wandelt yang tidak berjalan in de raad van de goddelozen. menurut nasihat orang fasik. Als kind van God hebben we ooit een keuze gemaakt in ons leven. Sebagai anak Allah kita pernah memutuskan sesuatu. We mochten gaan de weg met de Heer. Kita memutuskan ya kita bisa berjalan We dengan mochten Tuhan gaan afwijken van de goddeloze weg. dan kita bisa dan kita memilih tidak untuk berjalan Want het staat hier ook orang-orang fasik duidelijk, het staat hier ook duidelijk geschreven. karena dengan jelas sekali ditulis di sini. Gelukkig is de man die niet wandelt in de weg der goddelozen. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang We fasik. zijn eigenlijk overgezet in een nieuwe weg. Nah, kita sebetulnya ditaruh di jalan yang En baru. die weg mogen we gaan met de Heer. Dan jalan itulah yang kita boleh tempuh. We gaan niet meer wandelen op de weg van goddelozen. Kita tidak berjalan lagi dalam jalanan orang-orang fasik. We zijn geen heidenen meer, Kita bukan orang-orang fasik lagi, maar we zijn kinderen van God. tetapi kita adalah anak-anak Allah. We gaan dus een andere weg bewandelen. Jadi kita menjalani jalan yang lain. De weg die de Heer behagelijk vindt. Jadi jalan yang berkenan dari mata Tuhan. Gelukkig zijn we. Kita maka itu Gelukkig berbahagia. zijn we als op zijn weg gewandeld. Makanya kita berbahagia kalau kita berjalan di jalannya. En niet staat op de weg van zondaars. Yang tidak berdiri di jalan orang berdosa. Dus het is dus belangrijk als we gaan wandelen, dat we niet meer op de weg van zondaren gaan wandelen. Jadi sangat penting sekali kalau kita sudah berjalan di jalan yang dia tidak, En kita ook- jangan berjalan jalan orang-orang dosa. En ook niet beslist stil gaan staan, Dan juga jangan berdiri diam maar en ook zelfs niet gaan zitten. dan juga jangan duduk. Want ik vind dat zo mooi, het is eigenlijk voortschrijdend in dit stukje. Tetapi sebetulnya mengambil langkah-langkah yang kecil. Het is wandelen, Jadi berjalan, daarna ga je staan. habis itu berdiri. En op het moment dat ga je zitten, dan ga je er meer en meer van genieten. Dan kalau kita sudah mau duduk, ya akhirnya kita komfortabel ya. Dit zijn aanwijzingen in het woord van God.
Ini adalah petunjuk-petunjuk dari Tuhan. Dat wij als kinderen van God Kalau kita sebagai anak-anak Allah, niet meer terug moeten vallen in de weg der ongerechtigheid. kita jangan balik lagi kepada jalan orang-orang fasik itu. Want als je begint te wandelen met goddelozen, Karena kalau kita mau mulai berjalan lagi dalam jalan orang fasik itu, langzaam maar zeker ga je de dingen overnemen van een goddeloze. jadi tanpa sadar kita mengambil juga apa yang orang-orang fasik itu kita ikuti. Waar je mee omgaat, word je mee besmet. Soalnya kalau kita bergaul dengan mereka, kita ya En het is pengaruh. in feite voortschrijdend. Dan sebetulnya itu adalah langkah-langkah yang kecil. Eerst wandelen, Tadi yang berjalan, daarna ga je staan, habis itu berdiri, je gaat een lange conversatie aan. dan habis itu berbincang-bincang panjang En lebar. op het moment dat je gaat zitten, Dan kalau sudah mulai duduk, dan neem je weer ouderwets een biertje erbij. dan kita mengambil botol bir, Langzaam maar zeker val je weer terug in alle oude gewoontes. tetapi tanpa kita sadari ya kita kembali lagi pada yang kita dulu lakukan. En in feite is het een waarschuwing van God. Nah, sebetulnya itu adalah warning dari Tuhan. Al wat je onderneemt zal gelukken. Di sini tertulis apa yang diperbuatnya berhasil. Het zal gelukken als je totaal af bent van al deze dingen. Jadi kita akan berhasil kok kita sudah tidak melakukan hal-hal itu lagi. Als kind van God Sebagai anak-anak Allah, hebben we een hele grote reis. kita mempunyai journey, perjalanan yang besar. We zijn op weg. Kita tuh dalam perjalanan We gaan, ik wil niet zeggen op vakantie, maar we gaan naar een plek toe. dan kita bukan pergi untuk vakasi, tetapi kita menuju ke sesuatu tempat. Als we een reis maken, dan zorgen we dat we goed voorbereid zijn. Dan kalau kita akan akan mengambil untuk reizen ya, kita tuh ambil persiapan-persiapan. We nemen alles mee wat we nodig hebben. Dan persiapan kita adalah apa yang saya perlu saya bawa. We nemen niet één koffer mee, maar wel een stuk of 2, 3, 4 misschien. Dan kita tidak bawa satu koper, tapi mungkin bawa 2, 3, 4 koper mungkin. Amen of amen. Amin atau amin. En zeker, nou ja, ik wil niet zeggen van mijn vrouw, maar aduh. Apalagi istri saya, aduh. Elke vrijdag gaan we naar Alphen aan de Rijn. Setiap hari Jumat kita ke Alphen aan de En Rijn. echt waar, mijn auto is gewoon te klein. Dan benar sungguh mobil saya itu terlalu kecil. We hebben alles in Alphen aan de Rijn. Sebetulnya kita sudah mempunyai segalanya di Alphen En aan de Rijn. elke vrijdag, Tetapi setiap hari Jumat, het is niet te geloven. ya percaya atau tidak, De buren die staan bij ons altijd te kijken. ya tetangga-tetangga kita tuh sampai terheran kalau melihat kita. Waar gaan jullie naartoe? Mana kalian Gaan jullie op vakantie? mau vakansi ya? Nee, we gaan maar 1 nachtje slapen in Alphen. Enggak, kita cuma bermalaman 1 malam aja di Alphen. Koffer naar tas naar tas. Tapi dari mobil ke koper ini keluar, koper itu, dan tas ini, tas itu keluar. En ik vind het eigenlijk geweldig. Tapi saya senang sebetulnya. Ja, je kan maar beter goed voorbereid zijn. Ya, kita lebih baik kan persiapannya baik, lebih baik begitu. Het is zo warm buiten, de zon die schijnt. Karena sangat panas sekali di luar. En wat zegt mijn vrouw? Dan apa yang katakan istri saya? Laten we maar winterkleding meenemen, want we weten maar nooit dat het koud wordt. Tapi kita nggak tahu ya di sini mungkin nanti dingin, bawalah juga baju-baju winter. Begrijpt u? Goed voorbereid. Dan itulah persiapan yang bagus. Maar geestelijk moet ook goed voorbereid zijn. Dan secara rohani kita juga harus Al wat u onderneemt zal gelukken. Jadi secara rohani kita juga harus persiapkan hal-hal yang baik Wanneer we ons goed voorbereid hebben. karena diperbuatnya apa saja yang diperbuatnya berhasil kalau kita juga persiapan kita baik. En al deze dingen die hier beschreven staan in vers 1, Dan segalanya yang tertulis dalam ayat pertama, die moeten we afleggen. kita tuh benar-benar harus yang percaya itu ya. Heer, ik wil alleen nog maar onder een geopende hemel staan. Dan juga harus mengakui, Ik wil dicht bij u zijn. ya Tuhan saya ingin dekat denganmu Tuhan. En ik vind het zo geweldig dat hier dit ook naar voren gehaald wordt. Dan saya juga senang sekali kalau ini tercantum di sini. We zijn pas gelukkig, Kita tuh orang-orang berbahagia, welzalig, jadi berbahagia als we niet meer doen wat hier beschreven staat. kalau kita tidak melakukan
apa yang di sini tertulis. We zijn kinderen van God. Kita adalah anak-anak Allah We zijn nu een deel van het hemels koninkrijk. dan kita adalah bagian dari kerajaan surgawi. Wij wonen wel in het koninkrijk der Nederlanden. Walaupun kita tinggal di negeri Belanda, Maar in feite zijn we op doorreis. tetapi sebetulnya kita tuh lagi berjalan sebagai We journey. verwachten een hele andere plek. Karena kita berharap kita nanti di tempat yang lain. We mogen weten, Dan kita harus uit tahu het geloof, dalam iman dat er voor ons een betere plek gemaakt is. kalau nanti masih ada tempat yang lebih baik dipersiapkan buat kita. Wij zijn op weg. Jadi kita dalam perjalanan. Het is een reis die we allemaal aan het maken zijn. Jadi ini adalah journey yang kita lagi lakukan. En God laat ons niet alleen op onze reis. Dan Tuhan tuh tidak membiarkan kita sendiri di perjalanan. Hij zorgt ervoor dat we genoeg faciliteiten bij ons hebben. Tetapi dia sudah memberi fasilitas-fasilitas yang cukup buat kita. Ten eerste geeft hij ons zijn woord. Pertama dia memberikan firman-Nya. Wij mogen dus met het woord van de Heer dat mogen we bij ons dragen. Jadi firman Tuhan itu kita boleh bawa. Ik vind het zo geweldig dat het woord van God altijd zijn werk doet. Dan sangat luar biasa sekali kalau firman Allah itu selalu dikerjakan. Als u de Bijbel opent, dan spreekt God. Kalau kita membuka Alkitab, Tuhan sudah berbicara. Als u uit zijn woord leest, Dan kalau kita membaca dari dan firman gaat de Heilige Geest u iets vertellen. Roh Kudus akan menceritakan atau menyampaikan sesuatu. Sommige mensen die zien dat niet zo. Banyak orang tidak menganggap begitu. Die slaan de Bijbel open en denken, ja, ik lees maar weer een stuk, want ja, het hoort er zo eenmaal bij. Mereka pikir oke, saya buka Alkitab, saya baca sesuatu yang karena begitulah. Maar ga ervaren dat God spreekt tot u. Tapi alamilah kalau Tuhan itu sedang berbicara. Hij kent uw hart. Karena dia mengenal hati Anda. Hij weet wat in uw leven omgaat. Dan dia tahu apa yang Anda saat ini alami dalam hidup. En hij wil altijd spreken tot ons. Dan dia ingin selalu berbicara pada kita. En als hij spreekt, Dan kalau dia sudah berbicara, dan kan het niet anders dan dat ons geestelijk leven opgebouwd wordt. dan kalau dia sudah berbicara, logis sekali kalau kehidupan rohani kita akan dibangun. Zijn woord doet altijd zijn werk. Karena firman-Nya itu selalu bekerja. De hemel en de aarde zullen ophouden te bestaan, maar mijn woorden blijven tot in aller eeuwigheid. Karena langit dan bumi akan pergi, akan hilang, tetapi firman-Ku selalu akan ada. Het woord van God blijft. Karena firman Allah selalu ada. Hij heeft dingen gezegd in zijn woord en ze zullen uitkomen. Dan dia sudah berbicara banyak hal dalam firman-Nya yang akan dia lakukan. De beloften van God zijn altijd ja en amen. Dan janji Allah adalah ya dan amin, selalu ya dan amin. Het is niet alleen maar zijn woord, maar ook de Heilige Geest die gaat met ons. Dan bukan hanya firman Allah saja yang mengikuti kita, tapi juga Roh Kudus. De Heilige Geest is in ons. Karena Roh Kudus ada dalam diri kita. En de Heilige Geest wil spreken. Dan Roh Kudus ingin berbicara. Hoef ons dus geen zorgen te maken. Kita nggak usah khawatir. Gods Geest is bij ons. Karena Roh Allah menyertai kita. Amen. Amin. Ik geloof ook dat de Heilige Geest in ieder van ons wil werken. Dan saya juga percaya Roh Kudus itu ingin bekerja di dalam setiap hidup kita. Dus als u straks na de samenkomst deze ruimte verlaat, Jadi nanti kalau Anda keluar dari ruangan ini, dan gaat u niet alleen naar buiten. Anda tidak keluar sendirian, Maar de Heilige Geest is bij u. tetapi Roh Kudus ada menyertai De Anda. Heilige Geest die leidt u. Roh Kudus yang memimpin Anda. En ik weet niet wat u gaat doen straks. Saya tidak tahu nanti Anda mau melakukan apa, Maar wat ik wel weet, tetapi yang saya tahu dat de Heilige Geest bij u is. kalau Roh Kudus menyertai Anda En hij brengt mensen op uw pad. dan Dia akan membawa orang-orang mengenal Anda. En hij opent deuren. Dan Dia juga membuka pintu Zodat mensen het evangelie van Jezus Christus zullen horen. supaya orang-orang itu akan mendengar Injil dari Tuhan Yesus Kristus. Het enige wat wij hebben te doen is onze mond te openen. Yang kita harus lakukan adalah buka mulut kita En te vertellen van de grootheid van de Heer. dan menceritakan tentang kebesaran Tuhan. En ik vind het zo geweldig. Dan sangat luar biasa Dat sekali de Heer bij ons is op onze reis die we
die we gaan. Kalau Tuhan tuh menyertai kita dalam perjalanan yang kita lagi jalani itu. Er is nog één ding wat ik ook naar voren wil halen. Dan masih ada satu hal yang saya ingin bagikan. Op onze reis Di dalam perjalanan kita, di journey kita ini, heeft God ook mensen geroepen Tuhan juga sudah memanggil orang-orang die de trouwe dienaren van God zijn. yang adalah hamba-hambanya Dia yang setia, En om u en mij supaya mereka buat Anda dan saya te onderwijzen memberi pelajaran naar het woord van God. pelajaran tentang firman Allah. Amen. Amin. Amen of amen. Amin atau amin. Is belangrijk, mijn broeders en Karena zusters. itu sangat penting sekali, saudara. Ik ben hier in de gemeente GKK. Anda di sini di jemaat GKK, En de Heere God heeft Pastor Ricky hier gegeven als de voorganger. dan Tuhan telah memberi Pastor Ricky untuk di sini sebagai gembala. Ik geloof, Dan saya percaya, wij geloven kita semuanya naar percaya, het woord van God. kita percaya firman Allah. Dat God mensen roept in de bediening. Kalau Tuhan itu memanggil orang-orang untuk melayani, Zij zijn de trouwe dienaren van God. dan mereka adalah hamba-hambanya yang setia Die het woord gebruiken dan yang memakai firman om u en mij te onderwijzen. untuk memberi pelajaran kepada Anda dan saya. Amen. Amin. Trouwe dienaren van God. Jadi hamba-hamba Allah yang setia, Die het woord mogen spreken. yang berbicara tentang firman Allah. En de Bijbel die zegt, sommigen zijn maar geroepen. Dan Alkitab mengatakan hanya beberapa saja yang Er staat terpanggil. niet in de Bijbel dat iedereen geroepen is. Di Alkitab tidak tertulis semuanya terpanggil, Sommigen zijn geroepen. tetapi hanya beberapa orang yang En terpanggil. dit is denk ik wel heel belangrijk. Dan ini saya pikir ini sangat penting sekali. Weet u, ik ben zelf voorganger. Saya sendiri adalah juga hamba Tuhan atau Het is zo belangrijk dat we de gemeente blijven leren naar het woord van God. dan sangat penting sekali kalau kita tuh benar-benar mengajari jemaat kita tuh firman Allah. En soms is het niet makkelijk. Dan kadang-kadang tidak gampang. Maar het belangrijkste is dat het woord van God rechtgesneden wordt. Tetapi yang penting firman Allah itu harus disampaikan. Trouwe dienaren van God. Jadi hamba-hamba Allah yang Die setia, het woord spreken. yang berbicara tentang firman Om Allah, u en mij dichter bij God te brengen. supaya mereka bisa membawa Anda dan saya lebih dekat pada Al Tuhan. wat u onderneemt zal lukken. Dan apa saja yang diperbuatnya berhasil. Wanneer het woord van God, Kalau firman Allah de Heilige Geest, dan Roh Kudus, en u luistert naar de trouwe dienaren dan Anda juga mendengar hamba-hambanya yang setia, die het woord brengen. yang membagikan firman Tuhan Om u dichter bij de Heer te brengen. untuk membawa Anda lebih dekat lagi pada Tuhan. En ik weet, mijn broeders en Dan zusters, saya tahu saudara-saudari, dat het soms moeilijk is. kadang-kadang itu susah. Moeilijk. Waarom? Susah kenapa? Er zijn zoveel van die zaken van, oh, ik vind het fijn, want mijn voorganger is zo'n geweldige goede man. Kadang-kadang ada orang-orang yang mengatakan, sangat senang sekali karena ya pendeta saya tuh orang yang baik. Dan voel je je gestreeld. Jadi ya ketika kita dipuji, Maar ja, een voorganger moet ook wel eens een moeilijke beslissing nemen. ya tapi kadang-kadang ya pendeta juga harus mengambil keputusan yang sulit. Amen. Amin. En dan? Dan habis itu bagaimana? Nee, ik weet niet hoor. Gak tahu Hij heeft het helemaal verkeerd. dia salah mengerti itu. Amen of amen? Amin atau amin? Maar het is belangrijk, mijn broeders en zusters. Tapi sangat penting sekali saudara-saudari. Zie toch in Jadi lihatlah dat God mensen roept kalau Tuhan itu memanggil orang-orang in de bediening. dalam pelayanan. Dat God gebruikt en aanstelt. Kalau Tuhan itu yang memanggil dan menentukan Dat er orang-orang. alleen maar salving kan zijn van God de Heilige Geest. Dan kalau hanya ada urapan dari Allah lewat Roh Kudusnya, Dat Hij wil blijven werken door de Heilige Geest dan Dia ingin tetap bekerja lewat Roh Kudus in de gemeente. di dalam jemaat. Zodat we werkelijk kunnen zeggen, Maka dari itu kita bisa sungguh-sungguh mengatakan, ik heb zoveel geleerd. saya sudah banyak sekali dapat pelajaran Al wat ik heb ondernomen, dan segala apa yang saya perbuat dat is gelukt. itu semuanya berhasil Dat ik me gehouden heb aan het woord van God. karena saya mengikuti firman Allah. Blijf in beweging.
Tetaplah bergerak. Wandel maar met de Heer. Jadi ya berjalanlah dengan Tuhan. Er kunnen momenten zijn in ons leven dat we ontmoedigd zijn. Kadang-kadang dalam hidup kita ada momen-momen kalau kita ya nggak ada semangat, Dat we teleurgesteld zijn. kalau kita kecewa, Wat voor nut heeft het eigenlijk om de Heer te blijven volgen? ya apa faedahnya sebetulnya untuk tetap mengikuti Tuhan? Wat heb ik er aan om Hem te dienen? Jadi ada apa sih faedahnya untuk tetap melayani Dia? Maar ik zeg, Tapi saya ingin katakan, blijf maar wandelen en blijf in beweging met de Heer. tetaplah berjalan dalam Tuhan dan tetaplah bergerak dalam Tuhan. Hoe meer we ons bewegen, Karena tambah lama tambah kita bergerak, hoe makkelijker het gaat in ons leven. tambah gampang hidup kita. Hoe ouder we worden, Karena tambah tua kita, hoe meer we naar de sportschool. tambah kita lebih lagi ke gym. Amen of amen? Amin atau amin? Of liever gezegd, we moeten meer bewegen. Jadi dengan kata yang lain kita harus lebih bergerak lagi, lebih banyak Ouder bergerak. je wordt strammer en strammer en strammer. Karena tambah tua, tambah kaku-kaku sekali. Dus je moet bewegen. Jadi kita harus bergerak. En dat is geestelijk precies hetzelfde. Begitulah dengan rohani kita juga. Laten we ons maar laten bewegen door de kracht van de Heilige Geest. Makanya bergeraklah sesuai dengan gerakan Roh Kudus. Beweeg maar voor de Jadi Heer. bergeraklah buat Tuhan. Er zijn zoveel grote godsmannen in de Bijbel beschreven. Banyak sekali hamba-hamba Allah yang besar tertulis di dalam Alkitab Die met heel veel zaken wilden stoppen. yang sebetulnya ingin berhenti. Kijk maar naar Elia. Lihatlah Elia, Hij was een profeet. dia adalah nabi. En we weten ook allemaal, Dan kita tahu toen het moeilijk werd, waktu ya dia sangat susah. hij had alle Baal-profeten had hij in de pan gehakt. Jadi segala nabi-nabi dia sudah bunuh, Maar hij was bang voor Izebel. tapi dia tetap takut buat Isabel. En hij vluchtte weg. Dan dia melarikan diri. En we kennen allemaal het woord van de Heer. Dan kita sudah mengenal firman Allah. Hij sprak het gewoon tegen de Heer uit. Dia mengucapkan pada Tuhan, Ik stop ermee. udah saya berhenti nggak mau. Ik stop ermee. Saya berhenti nggak mau. Heer, haal mijn leven maar weg. Udah Tuhan ambillah nyawa saya. Was dat naar de wil van God? Apakah itu sesuai kehendak Allah? Dat was niet naar de wil van God. Itu tidak sesuai dengan De kehendak Heer Allah. God wilde Elia blijven gebruiken. Tapi Amen. Allah ingin memakai Elia. En zo zien we ook in het woord van God. Dan begitu kita juga bisa melihat dalam firman Dat Allah. heel veel ontmoedigd zijn en teleurgesteld. Kalau banyak ya orang-orang waktu itu kecewa dan tidak ada semangat Zelfs lagi. een Elia wilde ermee stoppen. Seperti Elia aja ingin berhenti. Maar God greep het. Tetapi Tuhan intervensi. Amen. Amin. En zo moet dit ook zijn in ons leven. Precies hetzelfde. Dan begitulah dengan kehidupan kita juga harus Wanneer begitu. u met gedachten loopt om ik stop ermee. Kalau Anda punya pikiran udah saya mau berhenti, Ik zie het niet meer zitten. nggak mau lagi. Hou vast aan zijn woord. Jadi peganglah teguh Hou firman. vast aan zijn woord. Pegang teguhlah firman. Al wat u onderneemt zal gelukken. Karena apa saja yang diperbuatnya berhasil. Twijfel nooit aan de woorden van God. Jadi jangan meragukan firman Allah. Elke teleurstelling kunt u brengen aan de voeten van het kruis. Setiap rasa kecewa Anda bisa bawa dalam En God de kaki Heilige Allah. Geest zal u opnieuw gaan versterken. Dan Allah Roh Kudus akan memberi Anda kekuatan yang Bij baru. Elia gebeurde precies hetzelfde. Persis dengan Elia begitu. Hij sprak de woorden uit naar God. Jadi Elia sudah berpijak-pijak pada Neem Allah. mijn leven maar. Udah ambillah nyawa En saya. de engel des Heren verscheen. Tetapi malaikat Tuhan waktu itu datang En er was een koek en water. dan waktu itu diberikan kue dan air. En de engel zei, eet en drink. Dan malaikat Allah katakan minumlah dan makanlah. Blijf eten van het woord van God. Tetaplah makan dari firman Allah. Laat je vervullen met de kracht van de Heilige Dan Geest. penuhilah kehidupan Anda dengan Roh Kudus. En je hebt soms een dubbele portie nodig. Dan kadang-kadang kita perlu double porsi. En opnieuw zei de engel, eet en drink. Dan malaikat sekali lagi katakan makanlah dan minumlah. En Elia at en dronk. Dan Elia makan dan minum. En hij ontving dubbele kracht. Dan dia habis itu mendapatkan kuasa yang double. Want hij ging 40 dagen en 40 nachten. Habis itu dia 40 hari dan 40 malam Door de kracht van het brood en het water.
oleh kuasa dari roti dan air itu. ging hij de woestijn in, Dia pergi ke padang gurun naar de berg Horeb, dan dia ke gunung Horeb om God te ontmoeten. untuk berjumpa dengan Allah. En opnieuw Dan untuk sekali lagi het woord van God te ontvangen. Sekali lagi untuk menerima firman Allah En het woord van God ook uit te voeren. dan juga melaksanakan firman Allah. Heeft u dit wel eens ervaren? Apakah Anda sudah mengalami ini? God wil zo blijven werken. Begitulah cara Tuhan dan Dia ingin Soms kerjakan. hebben we de kracht niet. Kadang-kadang kita tidak berdaya lagi. Soms zijn we moe. Kadang-kadang kita sudah capek. Soms heb je het idee, ik stop er maar mee. Kadang-kadang ada pikiran Dat, saya udah mau berhenti dat aja. zou het allerbeste zijn. Karena itu kayaknya lebih baik. Dat kunnen uw gedachten zijn. Itu mungkin pikiran Anda begitu. Maar Gods gedachten zijn altijd goed. Tetapi pikiran Allah atau Tuhan itu selalu beda. God wil u blijven gebruiken. Tuhan ingin tetap memakai Anda Tot eer van zijn geweldige naam. untuk demi kemuliaan namanya. Hij wil laten zien dat hij nog steeds dezelfde is. Dan Dia ingin buktikan saya masih tetap sama. Dubbele kracht hebben we nodig. Jadi kita perlu kuasa yang double. Vooral in deze tijd waarin we nu leven. Apalagi di zaman sekarang ini. We zien in zoveel gemeenten hetzelfde gebeuren. Karena kita melihat di setiap banyak terjadi di jemaat-jemaat. Mensen hebben het moeilijk. Mereka susah dalam jemaat. Dit is niet goed, dat is niet goed. Mereka pilih ini nggak baik, itu nggak Maar ik baik. ga u dit zeggen. Tapi saya ingin katakan, Er is een God die alles in zijn handen heeft. ada Allah yang semuanya Dia pegang. God heeft u een plek gegeven. Dan Tuhan sudah memberi Anda tempat Zodat u tot ontwikkeling komt. supaya Anda bisa berkembang. Al wat u onderneemt zal lukken. Jadi apa saja yang diperbuatnya berhasil. Als u maar blijft in de wil van onze God. Asal kita tetap di dalam kehendak Allah. Amen. Amen. En het mooie is, de Heer die is altijd blij. Di satu blij. Blij. Ya, dan yang indah adalah Tuhan itu Ik selalu vind happy, dat, selalu ik vind senang. dat zo mooi beschreven. Dan sangat indah sekali tertulis. Aan deze Heer wens zijn welgevallen heeft. Welke vers is dat? Twee. Dan yang tetap yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan. En diens wet overpeinst dag en bij nacht. Dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Welgevallen is weer zo'n oud Nederlands woord en dat wil eigenlijk zeggen vreugde. Jadi welgevallig atau kesukaannya itu berarti ada sukacita. Het is toch heerlijk om blij te zijn. Kan enak kan kalau kita happy atau ada sukacita. Het is heerlijk als je lachende gezichten ziet. Kan enak sekali kalau kita lihat wajah-wajah yang tertawa. Het is heerlijk als je kan lachen. Kan enak sekali kalau kita bisa tertawa. Maar uw God, Tetapi Allah Anda, mijn God, Allah saya, die kent vreugde in zijn hart. Dia tuh tahu kesukaan atau sukacita Omdat hij ziet hidupnya. naar zijn kinderen. Karena Dia melihat anak-anaknya. Die vreugde vinden om de wet van God te doen. Anak-anaknya yang bersuka untuk melakukan firman-Nya atau Tauratnya. Die vreugde vinden om in de gemeente bij elkaar te komen. Yang ada kesukaan untuk berjumpa di jemaat En de naam van Jezus Christus groot te maken. dan untuk membesarkan nama Tuhan Yesus Kristus. Als we zien in het woord van God, Kalau kita melihat dalam firman Allah, dan zien we dat Jezus gedoopt werd in de Jordaan. kita melihat Tuhan Yesus waktu itu dibaptis di Sungai Yordan. En weet u wat er dan geschreven staat? Dan apa yang tertulis? Zie je, dit is mijn zoon. Lihatlah ini anakku In wie ik een welgevallen heb. yang berkenan di hadapanku, In wie ik vreugde heb. yang aku sukai. Mijn God, Jadi uw God, Allah saya dan Allah Anda, die was blij waktu itu Dia senang omdat zijn zoon karena anaknya gekomen is naar de aarde yang datang ke dunia om u en mij te redden. untuk menyelamatkan Anda dan saya. Hij had vreugde. Dia waktu itu ada kesukaan. Zo geloof ik ook. Dan begitu saya juga Dat de percaya. Heere God naar ons kijkt op dit moment. Kalau Tuhan tuh melihat kita saat ini, Hij is zo ontzettend blij dan Dia saat ini begitu senang sekali. dat zijn kinderen in zijn huis zijn. Kalau anak-anaknya saat ini di dalam rumahnya, Hij heeft vreugde hierover.
Dan dia tuh sangat bersuka cita tentang hari Want ini. we mogen hem aanbidden. Karena kita bisa menyembah dia En dingen van hem verwachten. dan berharap sesuatu dari dia. En hij is zo ontzettend blij. Dan dia tuh sangat senang sekali. Al wat we ondernemen zal lukken. Dan apa saja yang diperbuatnya berhasil. Omdat hij Karena dia ontzettend veel van ons houdt. begitu sangat mengasihi kita. En u en mijn leven bijzonder wil zegenen. Dan dia tuh ingin memberkati hidup Anda dan hidup saya. Verwacht alle dingen Jadi berharaplah sesuatu atas van de segalanya. levende God. Berharaplah segalanya dari Allah yang En hidup. durf stappen te zetten in het geloof. Dan beranikanlah diri Anda untuk mengambil langkah dalam iman. Durf een stap te zetten in het geloof. Jadi ambillah itu keberanian untuk melangkah dalam iman. Ik ga ermee sluiten, mijn broeders en zusters. Dan saya ingin menutup Hebreeën hoofdstuk 11 dengan Ibrani 11. is een hoofdstuk van geloof. Ibrani 11 itu adalah tentang iman. En overal, in bijna elke tekst kom je het tegen. Door het geloof. Dan di dalam Ibrani 11 itu di mana-mana tertulis karena iman. Door het geloof heeft Abel. Karena iman si Abel Door het geloof heeft Abraham. dan oleh iman si Abraham Door het geloof heeft Noach. dan oleh iman si Noah Door het geloof heeft Sarah. En ik kan er door blijven gaan. dan oleh firman Sarah dan and so on. Maar belangrijk is dat we geloven. Tetapi yang paling penting adalah kita harus Geloven in het wonder van God. beriman dan percaya mujizat Dat Tuhan. het ons geloof ons kracht geeft. Jadi kalau iman kita itu yang memberikan kita kekuatan. Ik geloof Saya beriman, Jezus Christus spoedig komt. saya beriman, saya percaya Tuhan akan segera We zien datang. het naar alle tekenen die rondom ons heen gebeuren. Kita sudah melihat tanda-tanda yang di sekitar kita. Ons geloof maakt ons alleen maar sterker. Jadi iman kita itu membuat kita lebih kuat. Dat we de grote dingen van God blijven verwachten. Karena kita tetap berharap pada Allah hal-hal yang besar. God is goed. Tuhan itu baik, God zegen. Tuhan memberkati. Amin. Pastor Ricky heeft gevraagd of ik de dienst meteen wil afsluiten. Pak Riki sudah tanya pada saya untuk juga menutup kebaktian ini. Maar er wordt nog een lied gezongen. Masih ada lagu yang dinyanyikan. Ya. Puji nama Tuhan. Praise the Lord. Selamat siang semua. Goedemiddag allemaal. Saya dapat kesempatan dari Om Ricky Ik heb de kans gekregen van Om Riki untuk boleh bersaksi sebelum lagu terakhir. om een getuigenis te geven voordat we naar het laatste lied gaan. Saya ingin bersaksi akan kebesaran Tuhan. Ik wil graag een getuigenis geven over de grootheid van de Heer. Saya bersyukur di 1 tahun kemarin 2023 En ik dank de Heer dat afgelopen jaar 2023 Tuhan kasih saya kesempatan de Heer heeft mij de kans gegeven untuk melayani Tuhan om de Heer te dienen. dan juga di dalam pekerjaan saya En ook in mijn werk saya diizinkan untuk mendapat pembelajaran mengenai kesehatan. heb ik ook onderwijs gekregen over gezondheid. Waktu saya harus memulai aktivitas saya di 2023, En toen ik dus moest beginnen aan activiteiten in 2023, bukan sesuatu yang mudah, dat was geen makkelijk begin. terutama dalam sekolah yang saya jalani, Allereerst de studie die ik moest doorlopen. karena basic dari sekolah yang harus saya jalani adalah bahasa Belanda Want de basis is natuurlijk mijn Nederlandse taal. dengan medische term En medische termen nog erbij. yang juga sangat sulit.
die erg moeilijk zijn. Untuk kapasitas saya dalam bahasa Belanda saya yang patah-patah, En met mijn capaciteit van het Nederlands die gebroken is. juga dalam pelayanan, En ook in de bediening. di mana Tuhan percayakan saya untuk dapat melayani bersama suami saya Waar de Heer mij toevertrouwd heeft om samen met mijn man te dienen. di gereja kami di Alphen aan de Rijn. In onze kerk in Alphen aan de Rijn. Di mana di situ juga saya harus bisa bahasa Belanda En ook daar moet ik Nederlands kunnen. dalam segala hal. In alles moet ik Nederlands kunnen spreken. Tapi puji nama Tuhan, Maar prijs de naam van de Heer. Tuhan tidak pernah mempermalukan anak-anaknya yang berharap. De Heer doet nooit zijn kinderen beschamen die op hem hopen. Pada awal tahun Aan het begin van di het jaar, 2023, in 2023, saya cuma bilang sama Tuhan, heb ik alleen tot de Heer gezegd: Tuhan, kalau kau izinkan saya saat ini untuk berkat-berkat yang Tuhan kasih, Heer, als u mij toestaat om op dit moment met de zegeningen die u mij geeft, tapi banyak hal-hal besar yang saya lihat yang saya merasa saya tidak sanggup. maar ik zie ook grote dingen waarvan ik denk, ja, ik ben niet in staat. Tapi saya percaya Tuhan yang saya sembah itu Tuhan yang besar, Maar ik geloof de God die ik aanbid is een grote God. yang tidak pernah mempermalukan anak-anaknya. Die nogmaals zijn kinderen nooit beschaamd. Jadi saat itu Dus toen, op dat moment, saya berjalan dengan iman yang besar. heb ik met een groot geloof gewandeld. Saya bilang sama suami saya, En ik heb tegen mijn man gezegd: ik ga gewoon doen. ja, dat maak ik Saya aan. akan lakukan. Ja, ik ga het gewoon doen. Apapun yang terjadi di akhir tahun Dus wat, 2023, dus wat er straks mag gebeuren aan het einde van yang saya percaya 2023, Tuhan tidak pernah mempermalukan. ik geloof de Heer laat mij nooit beschamen. Tapi di masa proses tahun 2023, Maar gedurende het proces in 2023, tidak semuanya berjalan lancar. niet alles is voorspoedig gelopen. Sama yang seperti kita tahu mengenai pertandingan, En zoals we ook weten, zoals bij een wedstrijd. ada hal-hal pada saat kita mau masuk ke garis finish, Dus voordat wij de eindstreep gaan halen, kita lelah, worden wij al moe putus asa. en teleurgesteld. Tapi saat itu saya tetap terus maju. Maar ik bleef maar doorgaan. Satu hal yang saya belajar di 2023, En één ding wat ik geleerd heb in 2023, dalam kesibukan saya di tahun itu, ondanks dat ik het zo druk had in dat jaar, saya pegang janji Tuhan di dalam Matius, heb ik mij vastgehouden aan Gods belofte in Matthäus. carilah dulu kerajaan Allah dan kebenarannya, Dus zoek eerst Gods koninkrijk en zijn rechtvaardigheid. maka semuanya akan ditambahkan. En alles zal u toegevoegd worden. Saat itu saya harus melewati ujian-ujian besar, En toen moest ik ook grote examens doen. tapi di setiap weekend dalam pelayanan, Maar elk weekend, tijdens mijn bediening, pelayanan kami sangat sibuk. we hebben ook erg druk met onze bediening. Sampai suami saya bilang, udah pauze aja dulu. En mijn man heeft zelfs ook gezegd, even nu een break nemen, een pauze nemen. Tapi saya pikir saya mau mendahului Tuhan di atas segalanya. Nee, maar ik dacht eerst, ik ga God eerst voorrang geven boven alles. Dan puji nama Tuhan saudara, En prijs de naam van de Heer, broeders en saat zusters. ini saya berdiri di tempat ini, Op dit moment sta ik hier nu. saya mau memberitakan bahwa Tuhan kita tuh Tuhan yang tidak pernah terlambat. En onze God is een God die nooit te laat is. Di dalam ketidakmampuan saya, Dus toen ik niet bij machten was, Tuhan kirim orang-orang untuk mendukung dalam pekerjaan, dalam pelayanan, heeft de Heer mensen gezonden naar mij om mij te helpen Dalam in de sekolah bediening en in mijn studie. sampai saya bisa melewati pendidikan saya. Waardoor ik eigenlijk die opleiding kon volgen. Dan saya lulus. En ik ben geslaagd. Puji nama Tuhan, haleluya. Ini semua hanya murah nama Tuhan. Dus dat is allemaal dankzij de genade liefde van de Heer. Dan yang saya menikmati berkat Tuhan, En waar ik zo van enorm geniet de zegen van de Heer. seperti suami saya tadi dalam khotbahnya, Zoals mijn man net gepreekt heeft. apa yang kita diingatkan di dalam Ibrani, Dus wat wij herinnerd worden, wat in Hebreeën staat. kesaksian-kesaksian orang-orang sebelumnya yang Tuhan pakai, Dus al de getuigenissen daarvoor die, van de mensen die de Heer gebruikt. karena dia percaya. Dat is dus de getuigenis over omdat deze mensen geloven. Jadi saya percaya Dus ik geloof dan saya melihat en ik heb gezien pada saat saya membaca Alkitab,
Op het moment dat ik de Bijbel lees, saya membaca, ik lees het, saya merenungkan, ik overdenk het dan saya melakukan. en ik doe het. Dan Tuhan nyatakan bahwa Dia adalah besar. En God laat zien, ik ben groot. Jadi percaya, Dus daarom geloof apapun saat ini yang kita alami, wat wij op dit moment ervaren, kalau belum terjawab, als het nog niet beantwoord is, waktu Tuhan adalah sempurna. in de tijd van de Heer is perfect. Segala puji oleh Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Selamat. Felicitasi. Gefeliciteerd, zuster. Kita akan satu pujian. Laten we Aku even memuji zingen. kebesaran-Mu. Amin. Amen. Vader in de hemel, we danken u voor uw grootheid. Bapa dalam surga, kami mengucap syukur untuk kebesaran-Mu. Oh, we mochten uw naam groot maken. Kita tadi telah membesarkan nama-Mu. Naar uw woord mogen luisteren. Kita tadi boleh mendengar firman-Mu. Dat u zelf maar spreekt door uw Heilige Geest. Dan biarlah Engkau sendiri yang berbicara lewat Roh Kudus. Zodat elk woord wordt overdacht. Supaya setiap firman-Mu akan Dag in merenungkan. dag bezig zijn met uw woord. Kita setiap hari dan setiap malam Dat uw merenungkan Heilige firman-Mu. Geest ons leidt. Dan biarlah Roh Kudus-Mu yang Dat memimpin is kita. mijn gebed voor de gemeente. Inilah doa saya bagi jemaat ini. Heer, dat er vrede valt. Dan Tuhan biarlah ada Dat damai. de liefde van u heert. Supaya kasih-Mu Tuhan. En de genade van Jezus Christus. Dan juga anugerah dari Tuhan Diep Yesus geworteld zal zijn in ons hart. benar-benar terakar dalam hati kita. Want u bent dezelfde God. Karena Kau adalah Allah yang sama, Die leeft tot in alle eeuwigheid. yang hidup setiap masa. Zo dan, geliefde, Mari saudara-saudari yang terkasih, ga dan huiswaarts. pergilah ke rumah Met kembali de zegen van onze Heer Jezus Christus. dengan berkat dari Tuhan kita Yesus De Kristus genade van onze Heer Jezus. dan juga oleh anugerah dari De Tuhan Yesus liefde van God. dengan kasih Allah De troostvolle gemeenschap van de Heilige Geest. dan penghiburan dari Roh Kudus Die is met u allen. menyertai Anda De semuanya. Heer wil u zelf zegenen vanuit Zion. Dan Tuhan ini memberkati Anda En dari in ieder die gelooft zegt. semua